Semoga amal ibadah diterima Allah kita barataan dan jami'il muslimin wal muslimat, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur oleh Allah sampai ke Ramadan yang akan datang. Dan mudah-mudahan kita senantiasa dilindungi oleh Allah Ta'ala dan dirahmati Allah Ta'ala di dunia sampai ke negeri akhirat. Kemudian daripada itu, di malam yang 10 akhir Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin banyak beriktikaf di dalam masjid. Kenapa? Karena bulan Ramadan 10 akhir itu menunjukkan bahwasanya turun Lailatul Qadar di malam ganjil. Kebanyakannya di malam ganjil, 21, 23, 25, 27, dan 29. Nah, itu kan anu, apa ngaran tu, di antara pendapat ulama-ulama. Tapi ada jua yang mengatakan Lailatul Qadar tu terserah ai, yang penting di bulan Ramadan. Lalu jamaah sekalian rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Lailatul Qadar itu, tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Allah turunkan malaikat pada malam itu dan roh. Ada nang mengatakan Jibril. Ada nang mengatakan inya roh. Tapi ada jua nang tafsir batin. Nah, itu. Nah, oleh karena itu, kita berharap wan Tuhan, mudah-mudahan kita bisa mendapat Lailatul Qadar. Walaupun andaikan Lailatul Qadar itu kita kada melihat, tapi di malam itu kita dalam keadaan beribadat, maka dapat jua, dapat jua, dapat jua tempias. Umpamanya, anu, Muhammad nanya, malam itu baamal, badapat Lailatul Qadar. Nah, kita malam itu kada batamuan, tapi sama baamal, maka dapat jua fadilat tadi di malam itu. Nah, kita kada tahu lagi apakah turun sudah atau balum. Sudah ketemu belum? Belum, belum. Tapi kita yakin aja. Walaupun kita kada ketemu, tapi kita dalam keadaan beribadat, berselawat, insya Allah dapat ja barkahnya. Dan yang perlu diingatkan, yang perlu diingatkan lagi, ada yang lebih hebat daripada Lailatul Qadar. Apa itu? Sayyidina Muhammad. Pintu segala pintu yang paling besar adalah pintu Sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita hari-hari maingati Nabi, berselawat lawan Nabi, kaganangan lawan Nabi, maka syukur alhamdulillah, itu sudah luar biasa. Kawa maingati Nabi senantiasa. Dan kada mamisahi Nabi, maksudnya kada lupa lawan Nabi. Jadi bertemu dengan Nabi itu bukan berarti bertemu tuh nang kaya ini aja, berhadapan. Nah, itu kan urang kelas tinggi bisa bertemu yaqadhah. Kalau nang kaya kita ini kelasnya ada paparakannya. Cuma kita berharap mudahan berkat orang yang hebat dapat keberkahan. Nah, kelas kaya kita ini kada melupakan Nabi, syukur alhamdulillah. Apa itu kada? Apa itu kada lupa? Artinya ingat. Ingat lawan Nabi kada baampihan. Andaknya ingat di dalam utak. Nah, utak tuh ingat. Ingat lawan Nabi. Jadi kalau utak ingat lawan Nabi, lalu melihat apa aja keingatan lawan Nabi. Ini kenapa aku melihat gunung, kenapa aku melihat macam-macam? Karena melihat alam semesta ini, ini adalah berkatnya Nabi Muhammad. Nah, ketika kita melihat sesuatu, melihat sesuatu di alam semesta nang maujud ini nang ada, kita kada lupa bahwasanya ini berkatnya Nabi Muhammad. Coba Allah Subhanahu wa Ta'ala kada mautus Nabi, kada menciptakan Nabi, maka nang maujud ni tidak maujud, nang ada ni tidak ada. Nah, ketika kita melihat sesuatu tu nang ada ini berkat Nabi kita Muhammad, nah itu bermain terus ke mana-mana kita. Kada lagi nang melihat yang lain, keingatan berkat Nabi Muhammad. Nah, bila sudah orang itu sudah berputar otaknya, utaknya berputar, pikirannya berputar, hatinya berputar di sekitar Nabi Muhammad. Nah, orang itu sudah di dalam hadratnya Nabi, berarti orang itu hari-hari dapat Lailatul, bukan Lailatul Qadar aja, Naharul Qadar dapatnya. Lailah itu malam, Qadar itu kadar Tuhan diturunakan pada malam, pada malam. Lalu hanya Lailatul Qadar. Jakanya siang, Naharul Qadar. Tuhan menurun kadarnya di waktu siang. Kenapa jadi malam kada siang? Tuhan mengadakan karena orang banyak beramal di malam hari. Siang kada kawa baamal. Baamalnya karena sudah kelaparan. Jadi amalnya itu sudah nang anu, nang puasa nih gitu pang. Coba kaya apa mun kita guring, kawa kita mau itu kadar orang guring. Bisa aja pang mimpi lah mun lagi. Coba kalau malam bangun bejaga. Nah, supaya kita lah dapat Lailatul Qadar nang kada baampihan, dapat kadarnya Allah nang diturun kadar oleh Allah Ta'ala kada baampihan, maka kita lihat, kita bapungkut lawan orang nang menjadi sebab adanya alam semesta. Lailatul Qadar min jumlatil alam jua. Lailatul Qadar itu termasuk jumlah alam. Sedangkan alam itu kenapa jadi ada? Karena sebab Sayyidina Muhammad. Makanya Rasulullah itu sababun likulli maujud. Lalu kita bagus malam itu, malam Lailatul Qadar itu bagus kita beramal. Nang handak mantap lagi amalannya, semuaan dibagian sembahyang. Imbah itu pulang salawat jangan ditinggalakan. Baik salawat nang bahurup, nang basuara atau nang kada. Nang mana nang bahurup basuara? Nang diucapakan Allahumma, ada hurup kada? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, atau sallallahu ala Muhammad, atau ya Rabbi salli ala, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Itu ada hurufnya, ada suaranya. Tapi ada nang kada bahurup, kada basuara. Muntung ini bisa jua, amun kebanyakannya bisa jua kan. Ujar bahasa Inggris tu lapah sedikit. Tahu lapah lah? Pina panat ja kita. Nah, tapi kita ini ada baisi panglihat. Panglihat itu disalawati. Kaya apa cara salawat mata? Salawat mata, setiap melihat sesuatu, ingat ini berkat Nabi Muhammad. Ini nang lihat tu berkat Nabi aja. Itu kalau di mata. Mun di talinga mendangar pulang apa guruh, apa aja bunyi, kita rasakan ini berkat Nabi Muhammad. Jadi berkat itu luar biasa. Makanya berkat itulah yang disebut ziyadatul khair. Bertambah-tambah kebaikan Allah. Ternyata kebaikan Allah yang banyak itu, baik Tuhan itu kepada kita, disebut berkat. Ternyata sumber berkat itu lah di mana Tuhan maandak berkat itu, gumpalan berkah itu. Ternyata gumpalan berkah itu lah adalah wujud Nabi Muhammad. An bila orang sudah sampai ka situ, lalu ujar Guru Sekumpul, lahumul busyra fil hayatid dunya. Gembira di dunia dan di akhirat. Nah, itu ilmu gembira, melihat ini berkat Nabi, mendangar ini berkat Nabi. Handak dicabut rohnya, mudahan kita husnul khotimah barataan. Handak dicabut, begitu melihat Azrail ingat, oh ini lain Azrail pada hakikatnya, ini berkat Nabi. Nah, jadinya kurihing, kurihingnya orang kita. Mudah-mudahan. Nya takurihing, nyaman am sudah urusannya. Ya samain mata aja rame dah. Ya kalo, nah, itu berkat Nabi tadi. Nah, jadi kita kada usah memikirakan nang pina pusang-pusang lawan Nabi aja. Bila sembahyang digawi sembahyang, puasa digawi. Karena kita umat Nabi pang. Nabi Muhammad tuh jadi imam. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin. Jadi imam. Adapun nang lain tuh makmum. Kira-kira Lailatul Qadar itu inya turun ke bumi, kira-kira kalau kada imamnya maulah turun? Bujur kada? Urang sembahyang kalau kada baimam maulah? Siapa yang diumpati? Tergantung imam. Bila imamnya laju, laju jua. Bilanya lambat, lambat jua. Tergantung imam. Malaikat itu turun ke dunia itu waktu Mi'raj, waktu apa? Lailatul Qadar itu umpat imam jua. Ternyata imamnya Habibuna Muhammad. Kada kawa kada turun. Jadi urang baparak lawan Nabi, otomatis Lailatul Qadar ada di awaknya. Ya kah? Nah, ini kelas tinggi ini, kelas tinggi. Kelas tinggi. Nah, tapi bejagaan salawat, jangan becatur no. Karena kalau kada melihat kan melihat kuda kada lihat lu. Nunggu Lailatul Qadar ya becatur, bedum. Nah, salah lah, jangan menyalahkan orang. Cuma pas orang melihat remi kena Lailatul Qadar lewat, lu kada melihat eh. Diganti dulu sementara Ramadannya. Tasbih kada dikiliming. Mun kada ada tasbih jua, puting susu barang kan. Itu ngarannya Kadariah. Kenapa aja bininya ngaran Siti Kadariah ngaran. Maka orang Lailatul Qadar, napa fadilatnya? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Nah, ini Habib Alfi garing. Mudahan sehat. Si Habib Alfi, Haji Hendra garing jua. Mudahan sehat barataan. Nah, Lailatul Qadri khairun min alfi, lebih bagus daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu dihitung kurang lebih 83 tahun. Siapa nang tahan bamasa itu? Tapi karena umat Rasulullah, umat Nabi, han, Tuhan sayangnya lawan umat Nabi. Kenapa Allah Ta'ala menyayangi umat Nabi Muhammad? Karena nabinya umat Sayyidina Muhammad. Nah, itu aja masalahnya. Jadi Allah Ta'ala itu melihat kita nih, bukan kita yang dilihat, nabinya. Jadi amun kita ini sudah tahu kita ini mulia karena nabi kita, maka kita jangan melupakan orang nang itu. Nah, lalu caranya, Haji Dayat, Pak Haji Dayat, supaya Tuhan kada baampihan memandang kita, supaya Tuhan kada beralih lagi pandangan lawan kita, ke mana-mana aja Tuhan memandang kita, maka kita buati urang nang paling diperdulikan Allah, urang nang paling disayangi Allah. Siapa? Habibuna Muhammad. Mun diandak jar Guru Sekumpul di dalam hati Nabi Muhammad nih, maka hati kita akan bahagia. Jangan hati diandak nang kada-kada. Ii, ini laki handak kawin. Sarik aja di hati. Nah, jangan nang itu, dipindah sini sudah batuhaan umur, insaf sudah mestinya. Jangan anu, jadi kekanakan tuh sadang sudah dewasa. Mun maandak nang lain timbul sarik. Tapi kalau maandak Sayyidina Muhammad, maulah sarik? Ada, biar laki itu biar ampat bininya, ah, tawa aja nya. Ketawa aja nya. Imbahnya disarikinya kita. Santai aja hidupnya. Ada sudah kita ini syukuri. Kita ini santai aja hidup. Kenapa santai? Santai tapi santai ada nang diingatakan. Kadanya santai nang santai nang mangalamun mangocok mahayal ini lain lah. Ini santai nang ada nang dipikirakan. Makanya aku semalam mengalamun, mahayal. Mahayal siapa? Mahayal wujud Nabi Muhammad. Mengalamun, mengalamunakan kebesaran Nabi Muhammad. Mintu maksudnya. Ini tetap banget diandak. Jadi Tuhan kada mau ke lain lagi. Mun selama di hati kita tidak ada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya apa handak dipandang oleh Allah? Amun sudah kita dipandang Allah, nah, amun sudah kita dipandang Allah, lalu urusannya nyaman, Tuhan sayang. Mun sudah Tuhan sayang, napa habar? Sekalipun inya berdosa, Tuhan ampuni. Inya berdosa diampuni Tuhan. Kenapa? Tuhan sayang sudah. Mun kita sayang, mun kita sayang dua anak kita, sekalipun anak kita tuh mucil, tapi kita sayang, kita maafkan kada? Nah, bini tuh, amun kita sayang, biarnya mucil. Bertahun-tahun dah nya menyuruh, kita menyuruh nih, supaya ikam bemadu, bemadu kada maunya. Kan mucil tuh, bini kaya itu mucil tuh. Mucil, mucil banar deh. Tapi laki sayang aja, itu aja aman aja inya masih. Bujur kada? Ini makanya lak bini disayangi, biar memberi muar sayangi aja. Memberi muar ya, kada mau dimadu tuh kan kada melalambatakan, lambat parak mati sih masih belum, belum. Cuma kita sabar ya, kita sayangi, ya, kita doakan ya, kita ampuni, kita, itu ngarannya laki-laki setia ngarannya. Ini kan kaya itu jua bini. Nah, bini jua laki nang kaya itu jua. Sekali-sekali suruh, bujur-bujur menyuruh. Kenapa? Menyenangkan laki hakikatnya menyenangkan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena nang menyuruh kawin tuh Allah, nang menggawi Nabi, kita umat Nabi. Ayo, mun Nabi kawin, makmum kada? Nabi imam kada? Nabi imam. Kenapa makmum kada maumpati imam? Nah, imam ruku, makmum kada mau. Sah lah? Kada sah. Syarat baikutan tuh mutabaah, muti, baikutan. Ya kan, Mat? Ya lah, gitu aja. Bagaimana, Guru Muhammad? Belum tahu. Iya. Nah, jadi imam, Allahu Akbar. Makmum mesti Allahu. Imam i'tidal, makmum i'tidal. Itu imam. Mun Rasulullah menyuruh laki-laki nih kawin, bibinian bemadu. Ya kah? Lalu kada mau, berarti kada mau ti. Nah, cuma kita jangan sarik, jadi doakan lah. Perjuangan belum berakhir. Masih banyak jalan menuju bini dua, kenapa ini? Nah, itu, ini kita ini penting, itu tuh ramian aja sebujurnya. Jangan diambil ke hati itu. Itu ramian. Nang iyanya kita lawan Nabi. Rugi hidup ini. Rugi hidup, tuha, tuha, tuha matian. Iya kah? Ini kada lagi mati nih. Paling 50 tahun lagi. Ini berapa umur, berapa? Berapa umur ikam? Nah, mau 50 tahun kan lawas lagi. Masih kawa aja kawin ikam ini. Mati, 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 mati. Amun mati itu kada diandalakan lawan Tuhan, nah, kaya apa? Mun urang nang mahabbah lawan Nabi sudah di dunia ini inya nah lawan Nabi tuh. Mengontak Nabi matan di dunia ini. Wadah inya mengontak Nabi. Mengontak manusia mati. Kada ada faedahnya. Menyalahkan manusia kada ada faedahnya. Gawi ampun seorang aja. Kaya apa supaya ke Nabi bukahnya? Kena nang dapati di dalam surga siapa? Nabi jua. Habib Ali baucap, "Fi jannatin ma syaghalani min wasfiha illa li kaunil hibbi fiha khayyama." Jar sidin, kaya apa aku handak masuk surga? Aku kada rindu lawan ihi surga nang macam-macam, nang macam-macam. Tapi nang di situ, nikmat nang di situ nang kuutamakan bukan itu, tapi ainun ni'mah. Siapa nang di dalam surga tu nang diunting Habib Ali? Habibuna Muhammad. Mana ada nang lain kalau kada Muhammad. Makanya aku semalam, Allah Ta'ala tu maulah makhluk sebuting aja kada banyak ciptaan Tuhan tu. Tuhan maulah ciptaan sebuting aja kada banyak. Nur Nabi Muhammad. Itu aja. Cuma dari nur ini jadi macam-macam. Jadi aras, jadi kursi, jadi alam, jadi dunia, jadi akhirat, jadi bumi, jadi alam semesta. Jadi nang ada ini kasrah. Kasrah itu artinya banyak. Kasrah. Bukan sin, sa. Kasrah. Banyak. Dari mana kasrah itu? Fil wahdah. Syuhudul kasrah fil wahdah. Memandang nang banyak ini asalnya dari nang sa, dari apa? Dari Nur Habibuna Muhammad. Sebabnya Nabi Muhammad. Nah, kemudian wa syuhudul wahdah fil kasrah. Memandang Rasulullah, ai memandang nur Nabi Muhammad nampak di nang banyak. Jadi nang banyak ini hitungannya banyak, tapi hakikatnya satu. La nufarriqu baina ahadim min rusulih. Antara rasul-rasul itu kada ada perbedaan, hanya satu ja hakikatnya daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanya Nabi, seluruh Nabi itu, Nabi Muhammad itu Nabiyul Anbiya, nabinya para nabi. Wa rasulur rusuli, dan rasul daripada rasul-rasul. Nah, jadi kalau kita berhemat tuh sudah banyak. Dari nang satu, satu nampak nang banyak. Kalau sudah makrifat sempurna, sudah asyik dengan Nabi, inya memandang syuhudul wahdah fil wahdah. Nang memandang sidin, la yara Muhammad illa Muhammad. Nah, itu. Nah, ini jadi kita ini maasikkan diri lawan Sayyidina Muhammad. Mun kita kada maasikakan di dunia nang ini, kapan lagi? Kapan lagi? Umur batuhaan sudah. Mati, tak mati. Di surga pulang kada batamu Nabi, uma ruginya. Di kubur pulang kada batamu Nabi, rugi banar. Maka di kubur nang itu perlu kawal, perlu pengacara di kuburnya, perlu nang pembantu, penolong, pembela, perlu. Siapa pembela setia, penolong setia? Sayyidul Wujud, Nabi kita Muhammad. Makanya Nabi bersabda, ujar Nabi, "Innama ana rahmatun muhdatun." Sesungguhnya aku, kata Rasulullah, rahmat nang dihadiahkan untuk kita semua. Nah, dihadiahkan Nabi itu untuk kita. Allah Ta'ala menghadiahkan wujud Rasulullah untuk alam semesta. Nah, setiap hadiah nikmat kada, anugerah kada. Makanya wajib disyukur. La in syakartum la azidannakum. Syukuri Nabi Muhammad. Mun kada disyukuri, kada diterima kasih kita. Bah. Mensyukuri ditambah. Mensyukuri Nabi dapat barakah. Nah, ini urang rancak, urang aulia-aulia tuh kena karam dua Rasulullah. Makanya kadada nang pina pusang, gembira terus. Bila disyukuri, bertambah. Kita aja handak mensyukuri beisi anak. Syukuri anak seikung, bertambah pulang. Nah, kalau kita mensyukuri bini seikung, untung-untungan ini. Untung-untungan, mudah-mudahan ya lah. Ada anak handak kawin sudah kada jadi lah. Itulah inilah. Ini pula basadihan pulang belanya. Sabar aja. Bila kah, mudahan bini insaf sebenarnya. Bila kada insaf, arti insaf tuh sadar. Ini kan belum sadar lagi nih, kada pinandu lagi nih. Tapi mulai sudah, alhamdulillah. Cuma bebila kah pinandu mulai. Nah, bersyukur, syukuri Nabi Muhammad, disyukuri. Urang nang kada mensyukuri Nabi, kaya apa habar? Tamasuk kupur nih, kupur nikmat nang ganal itu. Nabi Muhammad sama nang kaya kita. Baapa kita salawati, itu kada bersyukur ngarannya. Itu kupur nikmat. Empar nih. Utak dimainkan. Dimainkan utak. Nabi Muhammad tu nikmat apa kada? Ainun nikmah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Wazkuru ni'matallahi alaikum idz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fa anqadzakum minha. Bibarakati rahmatullah. Siapa? Habibuna Muhammad. Kita kada usah masalah Nabi. Nabi ini sudah paling makhluk nang paling azim. Innaka la ala khuluqin azim. Makhluk nang kada ada tandingnya. Tidak ada makhluk yang seperti Habibuna Muhammad. Bahkan makhluk-makhluk yang lain itu berkat Nabi Muhammad. Itu kada usah kita bandingkan dulu, kita contohkan makanan tuh. Ini nasi. Mun kita kada mensyukuri nikmat. Padahal nasi nih lawan kita sama pada makhluk juga kada. Nasi makhluk, kita makhluk. Coba kalau kita kada syukuri nasi, kelaparan kita. Apalagi menghina nasi. Bih, makanya kalau kita kada katuju makanan, kita nanti salah tuh, rancak-rancak kita hina. Bih, kada nyaman nang ini ya. Tapi tiga piring sudah habis. Itu adab urang makan. Ka pertama dulu tangan kanan. Babacaan bismillah. Cuci tangan. Imbah tu hanyar cuci piring. Supaya jangan kena penyakit Covid 25 kabar. Iya kan? Bertambah ini bilanya, bilang bebangat bilanya potongannya. Jadi kada dua, kada Covid 19 lagi. Covid 30 ini. Nah lah. Leh lah. Nah. Jangan dihina makanan. Jangan dihina, kada boleh, kada nyaman. Kada nyaman banar dah. Kada boleh. Mun kita memang kada senang makan nang disurung urang atau kita nukar, mun kada senang jangan dimakan, tapi jangan dikomentari. Kenapa? Karena ini adalah nikmat Allah. Buktinya, biar kada nyaman, amun perut lapar habis kada. Aku bahari sekolah di pondok, rancak temakan nasi nang basi. Sorang koler bamasak jua bungul, salah sorang jua. Pun kawan kita mintai. Untung kawal-kawal kita barataan pemurah orangnya. Nah, nah. Tapi amun lapar parut, biar nasi basi gin. Lawan uyah, lombok, ah, nyaman banar. Imbah tu beheraan lah pulang. Belum puasa kah? Ini nih, nasi aja kada boleh dihina. Maanggap enteng kada boleh. Makanya makan tuh jangan kada dihabisi. Ini karena kadang-kadang orang ini menambah nasi diukur. Mun kira-kira kada habis, kita makan kan ini kada makan jalan atau makan apa tuh, anggaran kada habis makan, jangan banyak membuat, diukur. Ini kada sejubung dibuang. Ampih sudah, siapa nang habisakan yang itu? Nah, kalau orang menyurungi kita banyak paranya, kita lihat kawan di higa. Mun kawan gancang makan, tambahinya. Ini ngarannya wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Oh, kawan pernah gancang makan, sorang pir kada habis, baliakan belinya. Ini apalagi makan makanan di anu tuh, di mana itu? Diundang makan jalan ke pengantenan tuh. Hah? Prasmanan. Oh. Nasi samin. Imbah itu kambing. Imbah itu pulang anu iwak anu tuh iwak karing. Ada lagi apa lagi tuh iwak anu patin. Kuahnya pulang macam-macam. Mulai lodeh sampai nang anu itu jubung kucing aja kada melihat. Nah. Akhirnya kada habis. Mubazir. Nah, itu kita syukuri apa nang ada. Nah, amun sedikit kena kurang tambah lagi kada apa-apa. Ya kan gitu aturannya tuh makan tuh. Nah, itu aturannya makan tadi. Lawan jua keundangan jua dilihat jua. Mun sesuatu tu kurang, jangan maambil hak urang. Ini urang baundangan umpamanya 10. Nang tersedia 10, kita jangan umpat menambah dua, kasihan nang saikung kada makan. Nah, ini kadang-kadang jua keundangan bahangkut. Bahangkut. Hah? Ada nang plastik. Lain, nah, lain kaya wadah Haji Dayat, Pak Haji Dayat padanya. Itu kada apa itu, nya banyak persediaan. Ini urang limau sedikit diambil. Nah, Karing kasihan. Itu jadi lihat jua, kada boleh. Mau urang baundangan ampat, jangan labih membawa, haram hukumnya labihan nang itu. Ya kah? Usianya kada cukup. Nya kada cukup. Apa batangsa pulang? Kada makan daging jar. Oh, kada makan daging. Kada makan daging jar. Urang sudah siap sudah daging aja. Inya gin bahutang jua kasihan. Adakah jar? Kada makan daging jar. Nah. Jadi jar tuan rumah, sini masuk ke dalam. Masuk. Masuk ai ke dalam, baik sampai tu pulangnya kecek kunting. Mau pulang ini jar. Ini bahutang tahu lah bungul ai jar. Panas sini nah, panas. Kaluar ai. Imbah kaluar. Ih, panas paling nyaman aja. Kawan pulang jadi ada jua. Ada jua nang bano. Habis sudah. Bapadah supan. Bapadah supan. Piring habis. Nah. Piring habis. Nah, jar. Lalu aneh, supaya tahu pada piring habis nih. Oh, tuan rumah jar. Apa jar? Ini berapa nukar piring nih semalam jar? Artinya habis Pak Hidayat nah. Batakun piringnya, berapa piring nih harganya nih jar? Artinya habis karing nah. Cuma kada pada minta tambahan, cuma bapadah berapa piring, ceng ceng ceng, berapa piringnya harganya jar. Hei, bakode, datang ai nang tuan rumah, nang tuan rumahnya kehabisan jua kasihan. Ambilnya panci nang ganal. Nih taimbai nukarnya lawan ini jar. Taimbai nukar lawan panci ini jar. Artinya habis jua. Habis jua. Habis jua kan. Bakarik. Ha, nikmat nang sedikit tuh kita wajib syukuri, apalagi nikmatul uzma Nabi Muhammad. Kalau kita kan menganggap Nabi Muhammad tuh orang biasa, mulai berarti orang itu menganggap nikmat itu kecil, bahkan bahaya. Bah, harus lagi kita langsung wan Tuhan. Sedangkan jar Tuhan, aku maandaki nang ini nah, gasan ikam melihat kenyataanku di wadah wujud Muhammad. Zat sifat asma af'alku tuh ada asmanya. Zat sifat asma af'al nampak di wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada sadar manusia. Inya sembahyang, bahimat, baibadat. Quran dibacanya, tapi Tuhan gerigitan duanya. Kenapa? Inya melupakan wujud nang sebuting nang ini. Sembahyang lima waktu, siapa nang mamadahakan? Rasulullah. Shallu kama ra'aitumuni usalli. Zakat, haji siapa mamadahakan? Nabi Muhammad. Kenapa Nabi? Ai, Nabi membawa Quran 30 juz. Ya kan Nabi badiam kada ada. Tapi Nabi kada badiam. Padahakan sidin. Berkat siapa ya? Berkat Nabi. Sabukuan itu. Berkatul uzma Nabi Muhammad. Kita ini semua berkat sidin. Jawabannya kada sidin kada ada nih ini. Makanya ingatakan Rasulullah. Handak wan Tuhan liwat situ, kita liwat situ bukan menyembah Nabi. Kita liwat Nabi sampai kepada Allah. Makanya Tuhan maandaki mim ha mim dal tulisannya. Saalamannya amun kita itihi, kita lihat, kita itihi barataan. Ada tulisan Muhammad barataan. Nih Muhammad tulisannya, ngarannya Muhammad sudah. Ayo. Semuaan tuh ada Muhammad, semuaan. Mim ha mim semuaan ada. Cuma kadang-kadang karena kurang teliti, kurang taitihi, nah oleh karena minta Allah mudahan diparakakan Tuhan lawan Nabi Muhammad. Doa nang rancak kubaca tuh. Allahumma la tufarriq bainana wa bainahu. Allahumma la tufarriq bainahu wa bainan Nabi sallam yaqadatan wa manama. Jangan kau pisahkan ulun, kami semua ya Allah, antara ulun, antara kita dengan Nabi Muhammad, jangan ada pisah. Hatta sampai ke dalam surga, kada kawa jua mainjakkan batis kita ke surga kalau kada madat berkat nur Nabi Muhammad. Jadi bukan di dunia aja. Anta fid dunya wa ukhra rahmatun lil alamin. Nabi Muhammad tuh menjadi rahmat bukan di dunia, rahmatan lil alamin, dunia wal akhirah sidin nang rahmatnya. Mun di dunia kada lawan jauh, nang kaya apa di akhirat jauh wan Nabi. Kita handak baparak wan Nabi tarusan. Di dunia kita kada melihat, tapi kita kaganangan. Nah, kaganangan itu kita nang menyampaiakan lawan Nabi. Nah, kada bisa kita tuh kaganangan kalau kada nurnya jua di awak kita. Makan salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih. Nah, itu. Paham? Ya kalau, nah itu kita tingkatakan mahabbah lawan Nabi. Tingkatakan kita, itu aja kita perlihat Allah. Akhirnya kita kena lawan Tuhan dijumpaakan berkat Nabi Muhammad. Jadi kada kawa maliwati. Makanya Nabi itu dikatakan adalah hijabul a'zam, dinding nang besar. Kalau dinding yang lain, Pak Haji Dayat, itu bisa putus, bisa hilang. Kaya makan. Coba kita madahkan lah. Makan tuh nang manganyangi siapa? Allah nang manganyangi. Yang menjadikan kenyang di awak kita nih sababnya makan. Nang menjadikan kenyang tuh bukan nasi, Allah nang menciptakan kenyang. Cuma sababnya makan. Makan behimat, ada kenyang. Bukan nasi nang manganyangi, Allah. Minum kita. Bukan banyu nang meampikan haus, tapi Allah, Tuhan nang menciptakan kenyang atau menciptakan ampih haus tuh. Ya kah? Itu Allah. Tapi kita minum, makan. Bisa aja putus ini lawan yang ini nah. Bila ambih minum, bisa. Coba kita imbah minum. Kan waktu handak minum aja kaingatan minuman nang gelas, bujur kada? Buh, lagi haus tuh. Mana banyu lah, mana banyu? Imbah sudah minum, diandak banyu. Kada ingat lagi dong gelas, bujur apa kada? Imbah minum tuh kada ingat lagi. Lagi handak lawan bini banar ai, bukakan salawarnya nah. Lagi handak bakentotan. Bukakan salawar bini. Iyalah. Imbah sudah iyaannya sudah selesai urusannya. Udah kentot mengentot sudah selesai. Napa yang terjadi? Kada ingat lagi. Mata keluar lah. Jadi jar bini baucap, "Kenapa kada dipasangkan lagi?" jar. Kada sadar lagi sudah. Pasangkan pang jar, lagi pamulaan bila semangat banar buka batis. Oh, batis-batis main. Wah. Mainan jurus anu, jurus apa ngaran tuh, Jackie Chan. Yang jurus anu apa ngaran tuh, Bruce Lee. Wah. King of Death. Wah. Amun Jackie Chan tuh apa ngarannya tuh, anu, Drunken Master. Oh. Maka tahu jua kah? Uma tuhanya kada tahu biar. Nah, imbah makan kada ingat kita. Imbah makan bisa kada ingat, imbah sudah makan tuh. Terputus sudah. Tapi Sayyidina Muhammad kada ada putusnya. Dan itu selalu Nabi Muhammad ini urang nang selalu beserta Allah. Jadi kada mungkin kita kawa melihat Allah, sebelum melihat Allah pasti nang itu dulu dilihat. Ini hijab, tapi hijabnya rahmat. Mun hijab nang ini babahaya, mun kita lihati nasi nang manganyangi, jadi bala. Sirik kita memadahkan nasi nang manganyangi. Baobat kita bahimat, timbul penyakit hilang, lalu hati kita ini obat nang maampikan penyakit. Kada ingat Allah nang menyembuhkan penyakit. Sababnya makan obat. Sirik kita bertuhan lawan obat. Tapi kita disuruh beobat. Makanya beobat itu syariat. Hati lawan Tuhan. Karena hati ini wadah syariat, wadah makrifat Tuhan nih. Tajalli Tuhan di hati. Jadi begitu kita beobat, ingat kita minum baik. Allah pian nang maampihi. Ini sababnya aja. Jadi hati kita kada ke sini, hati kepada Allah, syariat ke obat. Tapi kalau Rasulullah, Rasulullah kada berpisah dua Allah Ta'ala. Makanya kada kawa kita ini nang melihati, kada kawa talihat Tuhan. Sebelum talihat Tuhan, melihat Nabi. Karena nur itu kenyataan Tuhan. Nih contohnya sekali lagi, ini terpanjang biar aja supaya anu. Nah, lah, nih. Nah, kopi aja. Ini apa ngarannya? Beb. Kopi ya. Ingat aja pian lah. Ini Bib ai, kalau bahasa anunya, kalau bahasa nang kita ini kah, Kain, ya kalo? Ini kain kalo? Ini kain lah. Hah? Ini kain. Ini kain. Kamana aja ini kain. Tapi kita, nang kita lihat itu kain kah? Nah, nah, nang kita lihat ini warnanya atau ini aja. Ini putih. Padahal ini kertas. Melihatlah kita nang ngaran kertas tu, melihatlah. Hah? Ini yang dilihatnya apa? Nang dilihat apa lah? Nang dilihat tu kertas. Nang dilihat tu bukan kertas, tapi putih. Ini putih. Ini warna. Warna putih. Jadi warna putih ini, nah, mulai atas ke bawah putih nih. Iyalah, putih. Tapi putih ini kawalah putih itu, putihnya aja sangkut di sini. Putih berdiri kepada kertas. Nah, ini orang, nah. Awas kuyang. Lah, kertas putih berdiri kepada kertas. Selamanya kita kada bisa melihat kertas. Kertas tu ada, cuma kada kawa dilihat. Nang kalihatan tu putih. Ikam kikis, pian kikis aja nah. Kikis si putih ini. Hilang putih, ada ambangnya hijau. Timbul hilang atau hilang. Masih warna jua masih. Nang ngaran hakikatnya kada nang tahu. Paham kah? Paham lah? Paham lah? Ya kah? Paham kalo? Nyaman, nyaman dipahami kalo? Nah, jadi nang kita lihat ini hanya kenyataannya, kenyataan kertas. Lalu dingarani nang berwarna putih, tisu. Ya kah? Kupiah, umpama dah. Paham ya kalo? Nah, Rasulullah itu Allah Ta'ala benampak di wujud Nabi. Jadi nang kalihatan tu Nabi aja kesana kamari. Padahal Nabi itu kenyataan tu Tuhan, tapi bukan Tuhan. Ya putih-putih jua, kertas-kertas jua, Nabi-Nabi jua, Tuhan-Tuhan jua. Tapi kawakah tapisah putih lawan kertas tadi? Kaitu jua kawakah tapisah Nabi lawan Tuhan? Cuma kenyataan Tuhan ampak di, nah, Nabi tu elok kada? Indah kada? Jamal ngarannya. Berarti amun jamal nampaknya di Nabi tu, jamal siapa nang itu? Jamal Allah. Nah, Jamalullah. Mun guru Jamal di sini. Ha? Jamalul, keelokan Allah. Berarti Nabi Muhammad tu keelokan siapa? Kayak gitu. Kebesaran siapa? Kan Allah yang ciptakan. Makanya kita disuruh inggan melihat jamal dan jalal Allah. Keelokan dan kebesaran Allah. Nampaknya di mana? Di Nabi Muhammad. Nah, keelokan Allah dan kebesaran Allah ngarannya Nur Muhammad. Ya kah? Ya kah? Lalu kita asik lawan Nabi sampai kepada Tuhan. Makanya jangan dipikirkan Tuhan. Nang dipikirkan tu Nabi aja yang dimusyahadahkan. Tuhan yang dipikirkan. Karena bila kita sudah beres ujar Nabi, beres jua Tuhan. Walasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Al insanu sirri wa ana sirruhu. Jadi kita kan Nabi. Handak sembahyang umpati Nabi. Jangan sembahyang meumpati Tuhan. Kayapa Tuhan sembahyangnya? Nah, tampar nih. Jangan, kita nurut Nabi aja. Puasa nurut Nabi, bahaji nurut Nabi, hidup jua nurut Nabi. Iya kah? Nah, itu aja sampaikan dulu pada malam ini. Pina pusang sedikit dulu lah. Kenapa? Itu aja dulu lah. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Selawat dibanyaki, barakah, dan jangan dipikirakan nang sakit-sakit, nang nyaman-nyaman aja. Kalaupun kena bulik ke sini, kayapa tu lah jar, kayapa? Kada usah, kita salawat dibaca. Nabi Muhammad orang hebat. Kenapa jadi hebat? Karena Allah yang menghebatkan, selesai. Ya kalo? Jangan kita memikirakan kena bulik ke rumah, nang kayapa tu Nabi lah. Nah, nang kaya, nah, nang kena, nah, bulik nah aja. Nah, dikiau oleh kawan, "Eh, apa kabar, jar? Apa kabar, jar?" Jadi nang nyaman-nyaman aja salawat dibaca, nah, rezeki tu. Urang bersalawat lawan Nabi, rezeki terbukaan berataan. Nah, hanya ini yang disampaikan pada malam ini. Mudah ada manfaatnya. Mudah ada barakahnya. Kena kita sambung episode akan datang dengan bertambah, mudahan bertambah kerinduan hati dengan Nabi Muhammad. Karena hidup satu kali saja. Tidak ada duanya. Bila mati selesai. Nang kesempatan kita hidup ini, mudahan berkat Nabi dosa diampuni dan mudahan masuk surga bighairi hisab. Kita mudahan selamat, uma bapa kita, guru-guru kita, dan bini-bini kita, istri-istri kita, anak-anak kita, dingsanak-dingsanak kita, mintuha kita, kulawarga kita, murid-murid kita, jamaah kita, jami'il muslimin wal muslimat. Mudahan samuaan masuk surga barkat Nabi, barkat kulawarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ridho. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا الحاضر الحاضرات والمسلمين من النار أجمعين، وأدخلنا ولهم الجنة الفردوس بغير حساب، ببركة النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا، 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Ya Allah, mudah-mudahan barataan panjang umur kita, sehat walafiat, kabul hajat, barakat ya Allah, batambah sugih yang baberkah. Ya, mudahan sugih. Kita doakan mudahan Pak Haji Dayat batambah barakahnya, sugih batambah, dan orang-orang yang kita cintai semua, dan kabul hajat, dan mudah-mudahan bini-bini kita menjadi orang yang soleh solehah, anak kita, anak-anak kita soleh solehah, jadi orang alim barakah, dicintai oleh Allah dan Rasulnya, dan mudahan kita barataan masuk surga bighairi hisab berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita tidak akan dimatikan kecuali Nabi yang menyambut kita di dunia sampai ke dalam surga ma'an Nabi, ya Allah, ma'an Nabi, ma'an Nabi. Dan mudahan kita ditemuakan Tuhan dengan Lailatul Qadar, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir umur mudahan kawa maucap la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah dengan rasa lezat dan nyaman. ربنا، ربنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.